Bonjour la famille, encore les amoureux des animaux, votre service canin de Lubumbashi. Aujourd'hui, nous avons été contactés par une famille qui voulait le toilettage complet de leur bichon maltais. Aujourd'hui, notre adorable bichon maltais profite d'une séance de toilettage complète pour retrouver toute sa beauté et son confort. Le toilettage est bien plus qu'une question d'esthétique. Il permet de maintenir un pelage sain, d'éviter les nez, de protéger la peau et d'assurer le bien-être de votre compagnon. Votre emploi du temps est chargé et vous manquez de temps à entretenir régulièrement votre compagnon à quatre pattes. Nous avons une solution idéale pour vous. Grâce à notre programme d'abonnement toilettage, votre chien bénéficie d'un entretien régulier et professionnel tout au long de l'année. Prendre soin de vos chiens, c'est lui offrir de l'attention, du confort et une meilleure qualité que les amoureux des animaux vous offrent.